Oriau ag oriau o sgrolio. Mae'r dyfeisiau bach yma yn anodd iawn i'w hanwybyddu. Mae pryder nawr am yr effaith ar blant. Dwi'n treulio tua 3 awr ar ffôn fi bob diwrnod. Dwi'n defnyddio fo tua 2 awr a 10 munud y diwrnod. Dipyn bach o misoedd yn ôl, oedd o ar ryw 4 awr y dydd. Dwi'n meddwl dwi ar fo fatha ryw 3 awr, 2 awr a hanner y dydd. Mae cannoedd o blant wedi ymateb i arolwg gan y Comisiynydd Plant, gyda dros 20% yn dweud eu bod nhw'n treulio dros 7 awr y dydd ar eu ffonau neu ar ddyfeisiau eraill. A rhai o'r rheini yn blant ysgol gynradd. Mae yna llawer o bobl dwi'n nabod yn treulio lot gormod amser y ffôn nhw, fatha maen nhw'n aros o ddeffro tan tua 1 o'r 2 o'r yn bora ar ffôn nhw, a dwi'n meddwl mae hynna'n effeithio lot ar bywyd nhw diwrnod wedyn, o ran maen nhw wedi blino yn ysgol, dwi'n mynd atab cwestiynau. Pan dwi'n ei gwaith cartra fi ar y laptop ysgol, mae ffôn fi wrth ochr fi, a maen nhw'n gyrru llun, a dwi'n mynd ar ffôn fi, a dwi'n agor rhywbeth arall wedyn, a dwi'n anghofio amdano gwaith cartra. A swyddfa'r Comisiynydd nawr yn galw ar blatfformau digidol i wneud rhywbeth yn syth. Mae yna ddyletswydd rili mawr ar blatfformau cymdeithasol i wneud y platfformau'n llai addictif ac i roi mwy o gefnogaeth i bobl ifanc i gael breaks o'r sgrin ac i wneud pethau eraill hefyd. Mae o fatha'n hapus dwi ddal, dwi'n trio fatha mynd i gwely a darllen cyn gwely, a dwi fatha ddim ar efo lot. A dwi'n meddwl mae'n helpu fi yn lle fatha bod ar efo trwy dydd. Dwi'n sylwi faint dwi ar efo, dwi'n rhoi o off, a wedyn trio cyfarthrebu efo pobl yn tŷ, neu trio mynd allan. O Instagram i TikTok i Snapchat, oes mae yna fyd arall tu ôl i'r sgrin. A gwarchod plant rhag treulio oriau ar eu ffonau yn profi'n dipyn o dasg. Cwtogi'r rhanbarthau rygbi o 4 i 2. Stori sydd wedi hawlio'r penawdau. Ac wedi dal yng nghanol y cwbl, mae'r cefnogwyr. Mae Hannah a Gethin yn frawd a chwaer o Gasnewydd sy'n anhapus am y sefyllfa. Dwi'n meddwl mae ddim tîm yn heiddi i mynd o gwbl, mae pob tîm gyda'i cymuned nhw. Mae pob tîm gyda grŵp o cefnogwyr sy'n teithio o gwmpas y byd i gallu cefnogi'r tîm yna. A mae ddim yn rhywbeth rydych chi gallu just dweud, wel mae tîm yna wedi perfform yn gweithio y blwyddyn yma, felly mae rhaid i ni fynd. Mae popeth fel hynny'n newid. Mae reswm economeg yn dod mewn i hyn, mae arian y chwarae rôl mewn yna. Ond y peth pwysicaf yw'r cymunedau sydd wedi cael ei adeiladu o gwmpas y tîm yna. Mae Dreigiau wedi bod rhan o'n heulu ni ers blynyddoedd. Ers o'n i'n bach, gallai ddim cofio ddim mynd i weld y Dreigiau, ddim yn cefnogi nhw. Mae'n rhywbeth ni'n neud sy'n dod â ni at ein gilydd, a mae rhywbeth fi actually gallu fel siarad amdano. A fi hefyd yn teimlo os nhw'n torri dar y tîmau, bydd hyn yn jyst yn torri cyfleoedd cymaint o bechgyn sydd eisiau chwarae rygbi, a mae'n jyst yn anheg. Mae Gethin hefyd yn chwarae i dîm dan 18 y Dreigiau. Sut bydd unrhyw newid i'r rhanbarthau yn effeithio arno fe, tybed? Dwi'n teimlo fel rhywun sydd wedi bod yn rhan o'r cymuned y Dreigiau am beth hyd at 12 mlynedd nawr. I fi, os wnaeth y Dreigiau ddiflannu a maeth ni mynd ar y 2 tîm, dwi'n meddwl gallwn ni fel yn personol delio gyda hwnna, oherwydd yn mynd i ysgol Gymraeg fach a falle sydd ddim yn ysgol chwaraeon fawr. Byddwn ni ddim yn cael y siawns yna i cael fy nhalent i'n hybu mewn yr ardal yma. Yn ôl Undeb Rygbi Cymru, mae'n rhaid gwneud rhywbeth i arbed arian, ac mae disgwyl iddyn nhw ddod i benderfyniad ar ddyfodol y tîmau cyn bo hir. Ond am y tro, parhau mae'r ansicrwydd i bob un o'r rhanbarthau Rygbi Cymru. A chefnogwyr fel Hannah a Gethin yn aros i glywed beth fydd yn digwydd nesaf.